Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau koj tuaj tau tuaj rau kuv Thaj Yaj nyob Nyab Laj qhov teb. Sij hawm peb tseem pib hauj lwm thiab kev kawm rau ntau yam heev yuav teb tsis tau koj raws kiag li koj lub siab xav. Tab sis txhob rawm maj khwv xov tooj thiab mus rau qhov twg. Tau ib pliag no kuv yuav nrhiav lub sij hawm zoo tshaj plaws los teb koj sai li sai tau. Ua tsaug ntau. Tseem nco ntsoov txog koj cov lus, tseem nco ntsoov koj lo lus hlub, es yuav hlub kuv no mus ib sim, ib sim. Tsis muaj hnub yuav ua lub siab dub, tsis muaj hnub uas yuav sib nrug, tsuas muaj kuv muaj koj nyob ua ke. Tseem nco ntsoov koj cov lus coj rau kuv lub nruab siab, tsis tau xav tias yuav ntxeev siab hlub koj. Tseem nco ntsoov koj cov lus coj rau kuv lub nruab siab, tsis tau xav tias yuav ntxeev siab hlub koj.